Eh oui, à mon avis, le LPM orizinal, hein, pe fane. Zordi nou zedi 20 zilye 2023. E kifer mo pe dir sa, e dayer mo bien sagrin bizin dir li, parski mo konn enn tipe zot tou dan le LPM aktiel. Hein? E kifer zot pe fane, se parski zot finn les sa parti la hijacked. Zordi, le LPM, Linion Pep Morisien, n'est pas du tout, du tout le LPM qui a été créé et ki ti pe reprezant enn lespwar d'enn trwaziem fors fas o parti dinozor, il n'y a pas longtemps. Kouma zot kapav vinn ariv la, se la grann kestion ki mo poz mwa. Mo'nn deza koz sa dan enn video avan, hein, avek larestasion de Bruno Lorette e le depar de Bruno Lorette e larestasion de Bruno Lorette. Mo ti'nn koz sa enn ou de fwa, mo krwar, se dernie tan. Ena bann video, mo nepli rapel dat, telman fer video. Danble, personn pa koz lor mo egratignir, pa egratignir, mo blesir, hein. On en reparlera un autre jour. Il faut pas faire diversion, hein. Et ça va bien mieux e zafer la pe ferme, donk pena okenn problem. Alor donk, nou revinn lor LPM. Get sa. Si LPM anvi fer politik, li anvi pran pouvwar, hein, tousel li pa pou arive, enn zafer sir, parski zot finn akimil telman retar ke le gomon finn pouse partou. Anou dir li koumsa. Gomon finn pouse partou. Pe koumans mem lerb bourik, lerb soz, kouma dir, dan bwa, kouma dir, apre lapli, kouma ena pouse, ou zardin nepli enn zardin. Alor, ki pe arive? Nou pena nanye kont sa bann dimoun ki finn anvayir LPM la, me a sakenn so plas e sakenn so fonksion, les vaches seront bien gardées. Nou pran nou kamarad Rama, hein, enn bon avoka, e mo respekte li, depi 2020, pe fer enn magnifik travay o nivo de zanket polisier, et cetera. Get sa, Rama Valayden, li enn bon investigative lawyer, right? E li ena enn lekip ar li, apel Avengers, ki zot inn kree, e tousala bien zoli. Me nou pa pou kapav form enn gouvernman ek sa. Misie LPM, la mo pe adres mwa a José Moir, Dave Sanassi and Company Limited. Nou pa pou kapav. Li bann dimoun sinpatik, tou seki ou le. Hein? Le LPM du jour avek le bouyon Rama Valayden, inn redwir a, kouma apel sa fim la? NCIS. Get sa mo kamarad. Si nou anvi sanz gouvernman, nou ena pou prepar enn gouvernman. Hein? Si ena plas dime pou enn Attorney General, enn, pa kone mwa, enn nouvo komiser de polis, enn FBI di gouvernman pou fer bann zafer drwat dan lapolis e dan lamazistratir, pena okenn obzeksion lor la. Me gard li pou apre. Li pa posib ki zordi, vire tourne ou ekout Rama, Rama kouma dir inn gagn depresion. Bien sa pou dir li, right? Dan sa fonksion la, li leve grama, li ale, ale vini, leve, leve tourne. Problem se lapolis avek lanket, avek Kistnen. Nou tou dakor ki bizin gagn enn zistis pou Kistnen e ki li kapav enn krim politik ou pa, e les, zot ena enn lekip Avengers, right? Fer seki zot konn fer, dan lespas ki zot konn fer. Fode pa hijack enn parti politik e nesan pou anbrigad li, met enn kamizol ar li, bann la pa kapav avanse, okip lespas, fer zot tourn de zot mision prinsipal, ki e lalternans o gouvernman aktiel, pou vinn fer enn parti NCIS. Zot tou konn sa fim la, se mo krwar, National, sipa Crime Investigation Service, sipa kiete, pou Lamerik, sipa sa, dan sa fim. Zot tou kone fer lanket. Nek fer lanket, fer lanket, fer lanket, fer lanket. Ou lot fim ki apel Bones. Hein? Be si nou pou fer koumsa, be kisannla ki pou tir, kisannla ki pou prezant enn gouvernman alternatif? Zot pe dir, Jugnauth pa bon, right? Gouvernman aktiel pa bon. Me avek enn lanket lor kistenn ki nou, sa parti la pou kree lor sa baz la, pou al pran gouvernman demin? Be dekouyone. Right? Mintnan, pa selman avek Rama. Pou mwa, mwa, mo lopinion personel, pena nanye kont Rama, mo trouv li bien sinpatik, petet demin mo pou bizin so servis pou al tir mwa dan beze demin, right? Non. Get sa, pou lemoman, pa kapav servi Rama. Pa kapav. Li osi sinp ki sa. Right? Rama, onetman, ti bizin pran so distans di LPM. E si li pa kapav pran so distans di LPM, right? Abe, LPM bizin debaras li de Rama. La question est, à qui le LPM aujourd'hui? Sa zistwar ki zot finn met desizion kolektiv avek sipa ki moloyo la, fer ki sakenn pe fer apepre seki li anvi, pena enn koerans dan sa LPM la. Pena. Hein? Alor, pou azout la cerise sur le gâteau, LPM finn afible li de Nando Bodha avek so Rassemblement Mauricien, right, ki pe akapar lespas. Eski mo pe dir enn kouyonad? Get sa. Zot fer enn espes kongre, enn espes reynion a Dagotiere, mo krwar, hein, sa semenn la. Fek la, mo krwar, samdi dernie, sipa kan. Hein? Bon, tre bien, zot inn bien reisi, zot inn fer zot tou zafer. Ah, mais c'était pas le LPM. Letan nou get video deryer, nou trouv, alaplas de se morso ver ki mo ena la, mo trouv enn banderol larzer enn pano miray, dan enn hall, Rassemblement Mauricien. Donk, eski sete enn reynion LPM oubien sete enn reynion Rassemblement Mauricien? Kan ou pe fer enn zafer avek enn partner, ou bizin enn espes reteni e oubien balanse lasoz. Mo'nn rod LPM lor la, mo pa'nn trouve. Petet dan enn kwin par la ti ekrir, avek enn ti banderol ti pe pandan lot kote, pena LPM. Ce qui vient laisser dire, confirmer que le LPM a été hijacked par le Rassemblement Mauricien. Hein? Mintnan, Rama avek lezot, nou pe vann, kouma apele, Nando Bodha kom premie minis. Me zot pa konsian ki zot pe fer? Zoze, Zoze Mort, zot pa konsian ki zot pe fer? Amwin ki Zoze, Dev Sunnasy, Daniel, et cetera, is part of the game. Hein? Inn fer LPM pou abritir lapopilasion, epi finalman, zot pe rant dan sa bin la, pe anbrigad enn parti de lapopilasion, pou ki ena enn stratezi elektoral, swa avek le gouvernman aktiel ou ayer, e trene par se de personaz. Ki zot pe fer LPM? Alors qu'il y a bien mieux à faire. Hein? Pou mwa, personelman, gete, si mo pena nanye kont misie Nando Bodha, mo pena nanye kont so Rassemblement Mauricien, ah, be si ou bon koumsa, be fer ou parti e vinn lor lasenn politik, nou a get enn ti kou. Pou lemoman, li enn espes karapat ki vinn poz lor ledo LPM e ki pa vo enn koulou. Sof ki enn bon vice e ki demin, li kapav, kouma apele, manz ar bann vice du Parti Travailliste ou du MSM, ou je ne sais qui encore. Valeur du jour, non. Li pa aport nanye, amwin ki LPM, li isi, right? Mo fek tann José, José Mort, dan enn video, il y a à peine quelques minutes, aujourd'hui même, jeudi 20 juillet, pe montre le dossier de Affirmative Action, pe konbat, pe denons Paul Bérenger avek so kalkil siantifik 16-9-1, 36-16-9-1, Abe, ki ou pe fou avek enn Nando Bodha, le grand vice, ki pou fer le tirando, pou amenn tel kominote dan LPM? C'est une parfaite contradiction. Ça n'a pas été dit. Dakor, me nou pa al lekol kouyon, José. Zordi, zot pe atas de boule ar zot. Be sa kretien li, right? Le parti LPM pa kapav vinn enn parti zidisier, enn espes, kouma apele, prosecutor, enn espes biro de detektiv. Sa zafer la bizin fer rapor. Se vre, ena enn problem avek le MSM, gouvernman, right? Ena lanket, tousala, nou tou bien dakor. Lakour finn dir, lot finn dir, et cetera. Nou pou al fer lanket lor sesi. Ale vire tourne Kistnen. Nou sagrin pou misie Kistnen. Me nou pa kapav aret enn trin pou fer pipi. José. Ena pou met lord dan sa kouyonad la. Right? Zot, misie Nando Bodha, nek ena pou al fer so parti. Li sort dan MSM, se enn baba ne dan MSM, 40 an diran, mo krwar, e, abe, ki ete? To pou al fer enn nouvo parti, José, Dave Sunnasy e konpagni, avek enn gro dinozor omilie pou pous bann lezot dinozor? Me ki sa kouyonad la, sa? Zot pena nanye mie a fer, ena enn trale deor, petet sink, sis parti ki pe pouse, pe zerme, pe rod lespas pou respire, right, pou kapav gagn enn lafors pou fer kiksoz. Zot kit tousala, enn ta zenn ki pena kasrol e ki pe anvi fer kiksoz, alors que l'avenir appartient aux jeunes, hein? To pe al amenn, get sa, José. Zot pou gagn enn ta beze. Ala mo explik zot li zordi an kler. Konn mwa, mo pa pou pas par kat sime pou dir twa, sa kouyonad LPM la pe al mor. E zot pou responsab de sa mor. Hein? Vous avez été infiltrés. Azordi, bannla pe pran posesion du LPM. Hein? Mo nepli, apenn si mo tann Dave Sunnasy, mo krwar lot zour zis dan plato par la. Hein? Lemedia mainstream pa merd so lekor ar zot. Hein? Media mainstream pe donn laparol a Rama, pe donn laparol a Nando Bodha, pe donn laparol a so lekip. Hein? Zot ki zot inn devenir? Dir mwa enn kou. Koumsa ki zot pou fer enn nouvo lavenir, enn nouvo Moris? Ar sa? Hein? Me pa pou kapav. Mo bien sagrin, mo redir li, mo pena nanye kont misie Valayden ek so bann akolit. Mo pena nanye kont misie Nando Bodha avek so Rasanbleman Morisien. Les li al, zot fer seki zot oule. Pa zordi, pa dime, Nando pou kit zot pou al avek sa bann dinozor la ou MSM. To fer seki to anvi. Be se sa ki to pe al vande la? Zot pa kapav sey dibout lor zot prop lipie, difisil pou fer enn reynion avek sa bann sink ti group la, ikonpri Rezistans ek Alternativ, enn lot teti ankor, right? Alor, zot pou ale, eski enn program kapav zis tir Jugnauth? Li pou tom par limem, li pou tom avek lafors d'enn proze ki vandab avek lapopilasion. Enn proze politik pa kapav nek tir Jugnauth. Ladernie fwa, ti fer mem kouyonad. Pa ti fer vire mam, boure, tir Ramgoolam. Abe, zordi ki arive? Ar sa ki nou pou progrese, ar sa ki nou pou kree enn nouvo Moris pou le 50 prosenn zane, ar sa ki nou pou fer bann zenn gagn enn meyer lavenir. Soze. Pa kouyonad la, me, hein? Eski enn boug kouma twa pa kapav avek Dave Sunnasy, hein, invit le parti, kouma sa apel, ki pe bouzone, right? Sirtou le lider de se parti la, il y en a plein, right? Autour d'une table, right? Asize, nou get enn kou ki kapav rasanble nou, divize. Mo'nn deza dir sa ladernie fwa, mo repet li zordi. Si zot pa fouti fer sa, dimann mwa, mo vinn fer le moderater. Wi. Zot pa trouve ki ena bann mersener ki finn vini e pou pran posesion teritwar, sekiriz lafer, pou vann li apre avek swa le parti dinozor, swa le gouvernman aktiel, ki zot lizie zot deryer? Mwa, mo finn trouv sa. To kone konbien dimoun deor finn trouv sa? Wi. Ariv ki ariv, José Mort avek misie Sanasi. Kraz kouyonad la, refer. Bizin enn kout balie lor la, li ava, get sa, pa dime ki to pou gagn eleksion avek Pravind Jugnauth. Sa to kapav bliye. Li pou roul zot ziska zot lalang an pandan ziska 2025. Me to pa gagn letan reorganize la. Disi fin out, to pa'nn kapav rekree enn bon lalians. Get bann dinozor. Dinozor fini kree enn lalians, kouma apele, Bérenger, Duval, Parti Travayis. Ah, be zot, kouma dir, bann kouyon, zot pe fer tou zot zefor pe tourn avek, kouma apele, CCID, lafer Kistnen, avek lafer Kanaka, me kantite nou pou azoute koumsa. Les, get sa. Fer enn departman, enn CIS avek Rama Valayden, les li ale, les li debrouye, al fer so lanket, nou tou pou kontan. Travay ki zot resi fer, nou tou pou kontan. Okontrer, donn zot lot dosie. Kase, kas kiwi. Hein? Les zot ale, pa fer nanye. Me isi, to bizin konstrir kiksoz ki tini dibout. Bon san. Pou lemoman, zot napa vo enn koulou rouye. José, se sa ki zot ti pe anvi konstrir? Li pa normal, sa zistwar la. Ale, José, pran sa linisiativ la, rasanble sa bann leaders la, met lor enn latab, dimande ki arive. Si Rezistans, le pov Rezistans Alternativ, se la grann desepsion. Li krwar, hein, ki avek Ramgoolam, avek sa lekip dinozor la, right, nou pou fer Nouvo Moris, li bliye. Alor zot pe per. Zot pe per parski zot pena dimoun lexperyans. Ki dimoun lexperyans? Dimoun lexperyans, 50 an, amenn nou kot nou ete zordi. Sa bann la mem. Zot mem inn kree Jugnauth la, zot mem inn kree MSM la, zot mem inn fer tou. Alor, sa bann lexperyans la ki pou fer Nouvo Moris la? Hein? Bann LPM la? Pena lezot dimoun dan LPM la? Hein? Mintnan, tou revandikasion fer dan Plaine Verte, dan Tranquebar? Right? Se laba ki pou fer? Pena lot kiksoz ki konn fer? Pena lot dimoun dan sa kongre, kouma apele? Se pa Dagotiere nimero 8 zot inn al fer la, right? Se enn ti zenn ki mem pa'nn forme pou vinn pran mikro, pou vinn, anfin, zot pa pou kapav vann prodwi la. Gete, ferm kouyonad la pandan 5, 6 mwa, pa pou ariv nanye. Pa pou ariv nanye. Pran enn lekip forme. Right? Pran sa bann dimoun dan sa bann diferan parti la, ki ena inpe letof, right? Zot tou forme lor enn proze de sosiete e avek enn bann orater ki inn aprann zot dosie, zot kone ki pou fer. Napa fer kouma sa trwa laryaz ki'nn vinn dan Radio Plus zordi, right? Du reprezantan du dinozor pou anons le, pa pou anonse, pou vinn vant le kalite de Lalians Lespwar la, right? Pe koz cakes. To pe fer nouvo prodwi. Fer promosion nouvo prodwi la, foutou. Pena enn fout dan zot zistwar ki zot pe fer la. Pena nanye. Mo pa trouv enn dimoun pou al vot zot. LPM. Dimwin, dan sa formil aktiel. Right? Si zot pe dir koumsa, depi Bruno Lorette ti pe vini, ti dir bouz zot tou deor, bann dinozor la. Right? Abe dan LPM la, bizin BZT la mem. A mon avi, mwa, mo san pitie, parski on ne va pas encore mener une population en bateau, vann enn prodwi frelate, right, ki pou al tourn lestoma Morisien apre. Lezot al, si Rama Valayden avek misie Rama, pa Rama Valayden avek misie Boda, right? Zot santi zot enn bann terib, zot pou fer enn bon lekip pou zot al deloz Jugnauth, et cetera. E Boda pou enn bon premie minis, be li al fer so parti avek Boda. Les li ale. Les li ale, to pa pou perdi nanye. To pa pou perdi nanye, LPM. Il faut refaire le LPM. Mintnan, si LPM vremem anvi sov Moris, e ki li pa kapav, linn ariv enn pwin kot bannla finn pran posesion, ena tro boukou mersener ladan, pa pou kapav, larg sa bannla, al kree enn lot lalians avek le nouvo, bann dimoun solid, pa bann vander, pa ki ena enn plan pou al vande apre, right? Nou ena de trwa, mo pa anvi nom zot la, hein, zot pou rekonet zot. Me les zot deryer, pa atann lavey eleksion ki zot krwar zot pou sorti dilo, enn sel kou zot pou fer mirak. Ena enn travay pou fer, pou to al pran pouvwar. Hein? Se vre, mo antierman dakor ki Ramgoolam, Duval, Bérenger, avek zot parti, avek zot bann depite, minis, zot, kouma enn kamarad finn dir mwa, se enn gouvernman plug and play. Savedir, dime to nek ranvers Jugnauth, to pran zot, to bour la, right? To nek koumanse. To ena tou to aplikasion, tou to program, zot ena 50 an lexperyans par deryer, zot konn tou minister, tou fonksioner konn zot, right? Pena zes. Zisteman, avek lakonplisite e o fonksioner de se pitin de pei. Hein? Alor, abe, ki pou arive? Parski li plug and play. Samem ki bann ki'nn fouy deor an 2014 la, tou dimoun ti pe dir vire, mam bouz zot tou deor, inn vire, mintnan ki to'nn vire, to revire, to retourn lot kote. E LPM pe fer samem. E, ou inpe lord ladan. Kot to pe ale? Mo pou gagn lokazion revinn. Zisteman, zordi ti ena swa ant koz lor sa lalians e Lespwar la ou le LPM. À mon avis, c'est plus urgent de revoir tout le LPM e ki zot asize, met enn lord ladan, pena pou gagn onte, pena pou sagrin, pena pou nanye ladan. Si zot tenir a ker lavenir di pei, fer kouyonad la e fer li prop. Faites des commentaires décents, partagez la vidéo, pa lapenn de vinn fer komanter lor mo blesir, sa mo pou demerd mwa, hein, et que le pays progresse, que le LPM pran konsians ki zot finn manipile depi le komansman avek larive de mersener.